Aléjate de estas ranas o tendrás problemas. Lepidobatrachus laevis, si la tocas por accidente, gritará tan fuerte que puede hacerte sangrar los oídos. Pero si ya la tocaste sin querer y quieres protegerte del impacto de su sonido, levántala con cuidado y colócala de inmediato en agua. Rana toro, ni se te ocurra tocar esta rana o siquiera acercarte a ella, porque es muy agresiva. No duda en atacar y, a diferencia de la mayoría de las ranas, tiene dientes afilados. Rana dardo venenosa, esta es tan peligrosa que si la tocas, irás directo al más allá. Su veneno es tan potente que incluso el de una serpiente no se compara, pero no hay de qué preocuparse. Esta rana vive en la selva del Amazonas y no se encuentra en todas partes como las demás.